Къуаджэу Шъхьащэфыжь щыпсэухэрэ зэшъхьэгъусэхэу Мэщбэшӏэ Налбыйрэ Аминэтрэ ясэнэхьаткӏэ кӏэлэегъаджэх. Къалэу Мыекъуапэ Адыгэ кӏэлэегъэджэ институтым щызэдеджагъэх, ащ нэӏуаси щызэфэхъугъэх. Ныбжьыкӏэуи зэрэгъотхи, унэгъо дахэ зэдагъэпсыгъэу зызэдэпсэухэрэр илъэс шъэныкъо хъугъэ. Лъэпкъ пстэуми адыгэр къахэзгъэщырэ шэн-хэбзэ дахэхэр яӏэубытыпӏэу ялъфыгъэхэми, гурыт еджапӏэм щырагъэджагъэхэми ахэр ахэлъэу къэтэджынхэм сыдигъуи пылъыгъэх. Щыӏэныгъэм илъэгъо дахэ ныбжьыкӏабэхэр зэрэтыращагъэхэм зэшъхьэгъусэхэр лъэшэу рэгушхох. Мыекъуапэ тыщеджэ зэхъум джащ нэӏуасэ тыщызэфэхъугъ. Ащ ыужым джащ унагъо тшӏэн едгъажьи, апэрэ пшъэшъэжъыер 74 годым къытфэхъугъ. Джар тызэригъэпкӏыгъ сӏоми хъунэу щыт, гущыӏэкӏэ къапӏомэ, сабыйхэр ары апэрэеу унагъом ипытэныгъэ зэхэзыщэрэр, зэзгъэпкӏырэр. Унагъом ӏэшъхьэтетэу исын фае хъулъфыгъэр ары сэ зэрэслъытэрэмкӏэ сэры сэӏо. Ар ау бзылъфыгъэми уедэӏун фае. Бзылъфыгъэм ущедэӏун фаер унагъом щыкӏагъэу иӏэр къыуиӏо зыщыхъум, джар дебгъэштэнэу ары къизгъэкӏырэр. Ар аужыпкъэрэ гущыӏэу ищыкӏагъэр Фэхъугъэу иӏэн фаер, фэзгъэхъун фаер хъулъфыгъэр ары. Тиунагъо Тхьэм ыӏомэ гъорекӏо илъэс шъэныкъо хъугъэ. Ежь къыухыгъэу институтыр сэ джы зы илъэс къысфэнагъэу тыкъызэрэщагъ. Тинысащи мафэу хъугъагъэ, мэфэ шъыпкъэу тинысэщэ дэдэми сабый цӏыкӏу Налбый ипхъорэлъфэгъум къыщагъэти, ыш кӏо Къыщагъэти, ари Налбый зэу фаусыгъ. Джа фэдэу джары зэрэхъугъэр. Етӏани псынкӏэ тэ къызэрэтщыхъугъэ унагъори ары а зы ӏофым тызэдеджэ зэхъуми а зы ӏофыр зэдэдгъэцэкӏа, теджэ, къызытэухми школым А зы ӏофыр зэдэдгъэцэкӏа. Мэщбэшӏэ Аминэт Адыгеим ит къуаджэхэм ащыщэу Пщыкъуйхьаблэ къыщыхъугъ. Гъэсэныгъэмрэ шӏэныгъэмрэ мэхьанэ ин зыщаратырэ унагъом къихъухьагъ. Ышыпхъухэми апшъэрэ гъэсэныгъэхэр яӏэх, ежь Аминэт фэдэхэу кӏэлэегъэджэ пэрытых, ахэмэ ялъфыгъэхэми кӏэлэегъаджэхэр бэу къахэкӏыгъэх. Къызхэхьэгъэ унагъори кӏэлэегъэджэ унагъоу къуаджэм анахь лъытэныгъэ ин зыфашӏырэ лӏакъохэм ащыщыгъ. Кӏэлэегъэджэ сэнэхьатым фэшъыпкъэу фэлэжьагъэхэу зигугъу дахэкӏэ ашӏыжьэу Мэщбашӏэхэм ахэтыри бэ. Мы унагъом щыщ шъыпкъ адыгэ лъэпкъыр зэрыгушхоу, зэлъашӏэрэ тхэкӏошхоу, Урысыем и Лӏыхъужъэу, общественнэ ӏофышӏэу Мэщбэшӏэ Исхьакъ. Зэшиплӏыри зы щагу зэдыдэсыгъэх, ащ фэгъэхьыгъэуи тхылъ ытхыгъ. Тятэкӏэрэ къапштэмэ, нэбгыриплӏы тыхъутыгъ, кӏалэ зэшитӏурэ шыпхъуитӏурэ сиӏ. Зы шыпхъур мощ щыӏ, зы шыпхъур Ростов дэс джыдэдэм, ахэми сабыйхэр яӏэх. Тятэтхэр зэшиплӏы хъутыгъэх, ахэр къин алъэгъузэ къэтэджыгъэ хъугъэх, тянэжъы ыпӏугъэх, лъэшэу гъэсэныгъэ-пӏуныгъэм Тянэжъы пылъыгъ. Сыда зыпӏокӏэрэ ишъхьагъусэ, тянэжъ ишъхьагъусэ жьыӏоу дунаир ыхъожьыгъ. Ащ кӏэлэцӏыкӏухэр цӏыкӏу дэдэхэу къыӏэкӏанэхи, джар зыпӏужьыгъэр тянэжъ ары, тэри тадипӏугъ. Ежь икӏалэхэр лӏы хъухи, тэри такъыхэхъухьыгъ шъхьае, тянэжъы лъэш дэдэу ишӏуагъэ къытэкӏыгъ. Сыда зыпӏокӏэ, школым тыкӏо зыхъурэм, кӏо щагу хъурай тыздэсыгъэр, тыздэсри, школым тызщыкӏорэм ащ дэжьы уимыхьэмэ, къыпфидэнэу щытыгъэп. Тыкъэкӏожьы зыхъукӏи, джащ дэжьы тыкъихьэти, школым щыкъэбарри, шӏэныгъэу къыкӏэтхыгъэри къыфэтӏотэжьытыгъ, тыкӏо зыхъурэм тыкӏэмыупчӏэу укӏон уфитытыгъэп. Гу зэфэпшӏыгъ, лъэгъуныгъэ зэфэпшӏыгъ, ар зы. Ау унагъом лъытэныгъэ имылъэу унагъор унагъо хъутэп. Мэщбашӏэ лӏакъор анахь алъытэрэмэ щыщэу мы къуаджэм дэсыгъ. Зэшиплӏ хъухэу янэ. шъузабэу ыпӏыжьыгъэхэу. Ятэ яӏэжьыгъэп, кӏо колхозым ехьылӏагъэу чэмхэр хъуакӏо ыфыгъэхэу джай сымаджэ къыщыхъуи джай щыфыкъуагъ. Сэ сянэрэ сятэри джай фэдэ къабз Шэуджэнмэ сащыщ, лӏакъо анахь анахь лӏакъо лъытэныгъэ зыфашӏэу Адыгэ хэкум къуаджэм дэсымэ ащыщ. Сяти егъашӏэм ветераныгъ джыри, зэо ужым, заом ыпэкӏи, зэо ужыми колхоз тхьаматэу щытыгъ. Сяни гъэсэгъагъэ. Хъулъфыгъэ кӏалэр ами, пшъэшъэжъыер ами зыщапӏугъэ унагъом мэхьанэшхо иӏ. Мэщбашӏэм и стихотворениеми къащеӏо, тхылъи ытхыгъ Щагу хъурай ыӏоу. А зы ӏэгум тызэдыдэсыгъ типщ ышыщи, Ежь Исхьакъ закъу ахэмысыгъ нахь, зы ӏэгум чэу зы чэу зышӏахьыгъи тазыфагу имысэу джа зы дворым тыдэсыгъ. Арары тхылъыри ытхынэу къызкӏыхэкӏыгъэр. Так что сэ зы гуащэп сиӏагъ, гощищ сиӏагъ, пщищ сиӏагъ мыдэм идэсэу, джа зы ӏэгум дэсэу. Яплӏэнэрэхэр Мыекъуапэ дэсыгъэх. Непэ Пщымэ ащыщэу сиӏэжьыр Исхьакъра, Тхьэм гъашӏэ къырет. Егъашӏэми зэдеӏэжьы унагъохэу, зэдеӏэжьы зы унагъо фэдэхэу. Сабыйхи къызэдэхъугъэх, ежьхи зэхэтыгъэх. Мэщбэшӏэ Налбыйрэ Аминэтрэ ӏофшӏэным дакӏоу унэгъо дахи зэдашӏагъэ, пшъэшъитӏу зэдапӏугъэ, апшъэрэ гъэсэныгъэхэр арагъэгъотыгъэх, унагъохэр арагъэшӏагъэх. Ящыӏэныгъэ къэзгъэкӏэракӏэрэ пхъорэлъфхэри ахэмэ къапыхъуагъэх. Анахь зыщыгушӏукӏхэрэмэ зэу ащыщ япхъорэлъфэу Мэщыкъо Азэмат инасып къычӏэкӏи къызэрищагъэр, яунагъо хахъо зэрэфэхъугъэр. Ежь Налбыйи Аминэти зыщапӏугъэ унагъохэм арылъыгъэ унашъохэр, шэн-хабзэхэр, къараӏощтыгъэ гъэсэпэ тхыдэхэр ахалъхьажьыныр, яунагъо зэгурыӏоныгъэ илъэу псэунхэр япшъэрылъ шъхьаӏ. Япшъэшъэ нахьыжъэу Маринэ ищыӏэныгъэ медицинэм рипхыгъ, цэхэм яӏазэрэ врач хъугъэ. Светланэ Мыекъопэ къэралыгъо технологическэ университетыр къыухыгъ, экономист-финансист, сэнэхьатэу зыфеджагъэм фэгъэзагъэу ӏоф ешӏэ. Зэкӏэми анахь шэн дахэу щыӏэр цӏыфым уедэӏуныр, о уиакъылкӏэрэ къыуиӏуагъэмрэ узэдэӏугъэмрэ къыхэпхыжьын плъэкӏынэу, зыбгъэзэфэжьын плъэкӏынэу арыгъэ. Псынкӏэ ӏофэу угу къыдэчъэягъэр къапӏо хъунэу щытэп, уегупшысэн фай. Джа шэныр апэрэу яхэлъ. Хъяр тиӏэми тызэхэт, Махъли, пшъашъи, кӏали, пхъорэлъфи сыд аӏорэ тызэхахьэ, шӏоу лъытэныгъэ зэфэтэшӏыжьы цӏыкӏуи ини. Мо цӏыкӏужъыеу джыдэдэм сивнучкэхэр джащ фэд, сыд уищыӏакӏ, сыд уикъэбар аӏо непэ плӏэ-тфэ къысэмыупчӏхэ хъухэрэп. Илъэсиблым ӏэгу хъураем сыдэсыфэ нэсы сигуащэ сабыитӏоу зэкӏыпӏуахьыгъэ. Мэзитӏу имыкъузэ араба щыӏагъэр, шэнэу щыӏар, мэзитӏу сабыир имыхъузэ школым тыкӏотыгъ. ӏофшӏэн тыӏухьажьытыгъ. Ащтэу сызэрэӏухьажьыгъэзи, гуащэр къыздеӏагъа пӏомэ къыздеӏагъ, сабыитӏур ыпӏугъ школым сыкъэтыфэ нэсы. Как родитель, щыӏэныгъэри шӏу сэлъэгъу, унагъори шӏу сэлъэгъу, сабыйхэри шӏу сэлъэгъу. Мы сабыитӏум аримыгъэлъэгъугъэ бгырэ Карачаево-Черкесием ти, Нальчик ти, морем къыӏунап зызщамыгъэпсэфыгъэ тисабыитӏуми тырягъусэу. А хъугъэ тӏэкӏухи тиӏэтыгъ, но Мэлхи тиӏэтыгъ, чэмхи зэгом тиӏэтыгъ, хъугъэхэр. Ну, зэкӏэ, хъулъфыгъэм ышӏэтри зэкӏэ ышӏэтыгъ. Хэбзэ ӏофри дэтшӏагъ, зы мэфэ закъуи сыщысыгъэп лишнеу, илъэс тӏокӏитӏурэ плӏырэ школым сыӏутыгъ. Налбый джай фэдэ къабзэ а зы школым тызэдыӏутыгъ. Унашъо ышӏытым пэ егупшысэти, о сыд хэпӏуахьырэ ыӏотыгъ. Ти, кӏо се хэсӏуахьэуи загъо хъутыгъ мощтэми, хъуныгъэба, сӏоуи хъутыгъэ, зыцэ сымыӏуахэу хъугъэба дэ о ащтэу уеплъымэ хъугъэ, сӏоуи хъугъэ. Афэдэу сэ укъысэупчӏыжьыгъэпшъы сэ сышъхь, о ушъхь тӏуап. Щыӏэ зэкӏэрэ ахатлъхьэтыгъ. Зэгорэми къысиӏуагъ пшъэшъэжъыем. Тхьэзэуам янэ кӏэлэегъадж ыӏуагъ иродительхэ. Ар къызкӏэсӏуагъэр школым, школьнэ формэ ренэу ащыгъын фэягъ. Ежьхэр нэмыкӏ горэми фэях зыщалъэнэу, сыдынэу хъутэп, ащтэу укӏон фай. Етӏанэ ӏэдэбныгъэмкӏэ тэри тыӏут школым, ӏэдэбныгъэ пхэмылъы хъутэп, уважение пхэмылъы хъутэп, первэу. Кӏо ежьхэр пшъэшъэ цӏыкӏути афэдэу бэ къахэхьап, къахэфап ахэт тагъэукӏытэжьынэуи арау. Вот джа шӏолӏыкӏыныгъэм, мыхъун амышӏэтым есагъэу щыт нэбгыритӏур. Уахътэри зэдэтэгъакӏо бэрэ, кинохэм адэжьи, театрэхэм адэжьи, концертхэр е мо къакӏоуи бэрэ мэхъу, Армавир кӏоуи мэхъу, бэрэ тызэдакӏо гъэпсэфакӏохэм. Ащтэу тыщысынэуи просто джащтэу тэкӏо. Къысщытынэу зыгорэми сабыитӏоу тыкӏуап. Унагъом ишэнхэр обычай мэхъух. Абадэ любой унагъо традициеу мэхъух, обычаем хэкӏышъ, ахэр зэкӏэ бгъэцэкӏэн фае. Ахэр бгъэцакӏэ зыхъукӏэ уесэ, ахэр в дальнейшем уукъо хъутхэп ахэр. Обязательно зыгорэми итхыгъэп, итхап шъхьае народым къыхэнагъэу хэтых ахэр адыгэ этикетым щыщых. Школым илъэс пчъами ара сабыйхэр зыфэдгъэса, тэ ти унагъом ис къодыехэп. Бзэм тыфэлэжьагъ, адыгабзэ шъушӏэн фай. Кӏо афэдэ проблеми щыӏэп, амышӏэу джы кӏо тӏэкӏу нахь къежьэ нахь, ӏэдэбныгъэ шъухэлъын фай. ӏэдэбныгъэр зэкӏэмэ анахь дышъэ кокӏ. Унагъом хъулъфыгъэм мэхьанэу щыриӏэр, бзылъфыгъэм мэхьанэу щыриӏэр сабыйхэм ицӏыкӏугъом агурыбгъэӏон фай. Унагъор зытекӏырэр нырэ тырэ, итӏор зэдыряӏэу зэрэпсэутыр. Итӏум сабыйхэр къапыфэзэ унагъо мэхъух. Адрэхэм итӏани джаузэ унагъор лъагъэкӏуатэ. Дунаим обществэ зэхэтэу щыӏэмэ анахь обществэшхоу, анахь лъытэныгъэ зыфашӏырэ союзэу, зэгурыӏоныгъэ зыфагу итэу зэдэпсэухэрэр хъулъфыгъэмрэ бзылъфыгъэмрэ унагъо зэдашӏэу зэдэпсэухэ зыхъуджэ ары. Сшыпхъу нахьыжъ, илъэсищкӏэ сэ нахьи нахьыжъ. Тятэ тянэ кӏэлэегъаджэми, конечно, это ответственность была на нас. Къытхалъхьагъ шэн дэгъухэр тыпылъынэу, еджэным тыпылъынэу дахэу теджэтыгъ. Сшыпхъу серебряный медалькӏэ къыухыгъ школыр, сэри Оценкэ дэгъукӏэ къэсыухыгъ. Тфикъутыгъ къыттырагъэкӏуадэрэ уахътэри, тыщагъэкӏагъэп, зыдгъэпсэфынэу тащагъэми, тагъэлъэгъугъ бэ. Хы ӏушъоми бэрэ тащагъ, бгышъхьэхэми тащагъ, ащкӏэ тафэраз. Тицӏыкӏушъхьэм зи бэ къытатыгъ. Лъытэныгъэшхо ясэхы, уятэрэ уянэрэ бгъэлъапӏэмэ, о уисабыйхэми уагъэлъэпӏэжьыт. Динымкӏэ къэсэштэшъы, уянэ ылъэгу чӏэгъ джэнэтыр чӏэт аӏошъы, джар зэкӏэми афэсэгъэшъуашэ, янэхэр алъытэнэу, ятэхэр алъытэнэу. Алахьэм гъашӏэ пытэ къырят, сяти сяни, Алахьэм яжьау бэрэ тыкӏегъэт. Зэдэпсэухэу, зэдэтхъэжьхэу, зэ закъокӏи слъэгъугъэп гущыӏэ ӏае зэраӏоу, илъэс шъэныкъо къызэдагъэшӏагъ, Алахьэм илъэсишъэ къызэдагъэшӏэнэу сафэлъаӏо. Мэщбашӏэхэр унэгъо ӏужъу дахэу шэны афэхъугъэ хэбзэ дахэхэр амыукъоу зэрэпсэухэрэм рэзэныгъэ хахы. Налбый ышыпхъоу Римэ къуаджэм къадыдэс. Нахьыжъ дэжь къызщыхъугъэ унагъом ренэу къэкӏо зэпыт. Къыдалъфыгъэхэм хахъоу ашӏхэрэм ащэгушӏукӏы, щыӏэныгъэм ягушӏуагъуи ятхъагъуи щызэдагощы. Сянэ къылъфыгъ Налбый. Сятэм фэд, тятэ зимыӏэжь мафэм етӏуагъ, тятэ уфэд тӏуи, джащтэу Амнати унагъо къызехьэм сэ третий классым сисыгъ. Тогда ащыгъум зэрэхъурэр она мне вторая мама уже. Сагъэхъуапсэрэп, сятэ сянэхэм адэжь сыкъэкӏуа фэдэу мары встречать сашӏы. Даже сыкъэмыкӏохэми къытеохэшъ, укъакӏорэп, укӏодыгъ аӏо. Джа фэдэу гуфэбэныгъэ тазыфагу дэлъ. Шэнэу тиӏэр тятэ зыдэщысым тыӏыстын тфитытыгъэп тэ. Тыгъэгущыӏэни тфитытыгъэп. Джащтэу джыри продолжается до тех пор, пока Налбый шъукъэӏыст иӏофы нэсэ. Тыщыт, тшынахьыжъи щыт, сэри сыщыт. А эти племянницы уже сзади стоят еще, ахэр такӏыбкӏэ къотых, мамэ цӏыкӏухэр зэкӏэри. Налбый ма пшъэшъэжъыитӏу иӏэр. Агъэсагъэх пӏомэ гъэсагъ, ӏэдэбныгъэ ахэлъ. Сэри джа фэдэ къабзэу сырятетя фэдэу салъытэ. Янэ къызэрэспэгъокӏырэм фэдэу къыспэгъокӏых пшъэшъэжъыехэри, къысщэгушӏукӏых. Ренэу Тхьэ сафелъэӏу бэрэ къытшъхьащытынхэу. Тинахьыжъ фэд тыкъякӏуалӏэ, ма Исхьакъ тятэши шъошӏэн. Мо тыщызэхэсы, тызэрэугъои, етӏанэ мыкӏи тиунэкъощхэр джа фэдэу тятэшхэр, ахэри джащтэу Исхьакъ ыуж титхэу зэкӏэми Налбый игъусэу джащтэу тыкъезэрэщэкӏы. Мэщбэшӏэ Аминэтрэ Мэлэхъо Фатимэрэ яныбжьыкӏэгъум щегъэжьагъэу Шъхьэщэфыжь гурыт еджапӏэм щызэдэлэжьагъэх. Ныбджэгъуныгъэ ини азфагу илъы хъугъэ. Непэрэ мафэхэм анэс зэпшъэшъэгъух, гуфэбэныгъэ ин зэрахы. Сэ Черкесием сыщыщ. Къуаджэу, ну, Эрсакон аӏо шъхьа адыгабзэкӏэ Абатэхьаблэ. Ащ сыщыщ шъхьа Амнатрэ сэрэ, Амнат апэ дэдэ школым къызэкӏом сэ уже сыӏутыгъ, школым езгъаджэтыгъ, цӏыкӏухэр ары езгъэджагъэр сэ сыначальнэ классыгъ. Амнат къызэкӏом уже нахь нахь тызэфэгъэза тыхъугъэх. Институт къызеухым ащ егъэжьагъэу тызэрэшӏэ, тызэрэӏыгъых. Сабый гъэсакӏэхэми, яегъэджэнкӏи, яӏофшӏакӏэкӏи. Зыгорэ сыгузажъоу сакъеолӏами, сыгу хагъэкӏыгъэп, сигу хамыгъахъомэ, къуаджэм ущыщып, къуаджэм тыщыщып тӏоти, тызэрыӏыгъыгъ, тызэрэлъэгъух. Зыгорэ тиӏэми, ежь сэ зыгорэ сиӏэми, тызэлъэкӏо, тызэрэлъэгъух. Налбыйрэ Амнатрэ яунагъо дахэ, шэн дэгъухэри ахэлъ, яшэн къэпштэнэу, бгъэфедэнуи щыт. Ежьхэр кӏэлэегъэджагъэх адыгабзэмкӏэ, адыгабзэм дэгъоу пылъыгъэх, сабыйхэми дэгъоу япылътыгъ, сабыйхэри адыгабзэкӏэ къэмыгущыӏэмэ адэтыгъэп. Адыгабзэ зэрашӏэным пагъэлъыгъ сабыйхэр. Пшъэшъитӏу дахэу зэдапӏугъэх, а пшъэшъэ нахьыжъым къыпыфагъэхэри дэхэ цӏыкӏум арапӏух, рагъаджэх, япсэ хэтӏагъэх, япсэ зэхэлъых. Унэгъуитӏуми благъэ тызэфэхъугъэу дахэу тызэдэпсэух. Мэщбэшӏэ Налбыйи Аминэти Шъхьэщэфыжь гурыт еджапӏэм кӏэлэегъаджэхэу илъэсыбэмэ къакӏоцӏ ӏоф щашӏагъ. Адыгабзэмрэ урысыбзэмрэкӏэ кӏэлэеджакӏохэр рагъэджагъэх, бзэр икъоу арагъэшӏэнымкӏэ, адыгэ зэхашӏэр ахэлъынымкӏэ яшэни яхабзи ащымыгъупшэу шӏэныгъэ куухэр зэрэратыщтым, хэгъэгум ицӏыфхэу къэтэджынхэм зэшъхьэгъусэхэр фэлэжьагъэх. Илъэсыбэхэм къакӏоцӏ ӏофшӏэн гъогоу къакӏугъэм Налбый пэщэ ӏэнатӏэхэр ыгъэцэкӏагъэх. Шъхьэщэфыжь гурыт еджапӏэм зэкӏэмкӏи илъэс щэкӏхэрэ ӏоф щишӏагъ, пӏуныгъэ ӏофымкӏэ пащэм игодзагъ, къоджэ псэупӏэм пэщэныгъэ илъэсыбэхэм къакӏоцӏ дызэрихьагъ. Джырэ уахътэми псэупӏэу Новоурупскэм дэт гурыт еджапӏэу пшӏыкӏуплӏым ипащэу мэлажьэ. Сэнэхьат хэхынымкӏэ щысэтехыпӏэшӏоу иӏагъэхэри непэ ыгу къэкӏыжьыгъэх. Щысэ зытесхыгъэр тятэшыр кӏэлэегъаджэу щыӏэу школым чӏэтыгъ. Лъэшэу, цӏыф лъэшэу мэхьанэшхо зиӏэмэ ащыщтыгъ. Сыда зыпӏорэм ар ащ ыӏуагъэр ипкӏыкӏыжьынэу или ари зы Сэнэхьатымэ уригъэхъопсэнэу щытыгъ. Сыда зыпӏокӏэ ӏэшъхьэтетэу кӏэлэцӏыкӏухэр бэ ыпашъхьэ исхэу, ажэ укъугъэхэу, къыодэӏухэу уехъопсэнэу щытыгъ. Ащ нэмыкӏэу Аршъынэ Абочыр ыӏоу тиӏагъ, адыгабзэмкӏэ тыригъаджэтыгъ. Пшӏошъ хъуна, кӏо Цӏыкӏур къыодэӏуным пае пшысэкӏэ къыригъажьэтыгъ. Урокыр кӏо тӏэкӏужъые ищыкӏагъэтыгъэр вниманиер къэуухъумэным пае, къахэпхыным пае, къыодэӏуным пае. Куоу плъэгъутыгъэп, губжыгъэу плъэгъутыгъэп, щхыпцӏэу, дахэу пшысэкӏэ къыригъажьэу етӏанэ техьэтыгъ кӏо программэм птын фаер птын фаещт. Джар шӏу тигъэлъэгъугъэр, джар тиӏагъ Мурат Мосович аӏоу тидиректор школтыгъ, заучэу тиӏагъ Мамжъые Юсыф Татлустанович. Ахэр, ну, Хъулъфыгъэ гъэтӏылъыгъэхэу, заом къикӏыжьыгъэхэу, апшъэ умыкӏожьынэу кӏэлэегъэджэ лъапӏэу щытытыгъэх. Джахэм узяплъырэм уфае охъу ори ахэм афэдэ ухъу пшӏоигъоу. Кӏэлэегъэджэ дэгъу хъуным паекӏэ кӏэлэцӏыкӏухэр къыбгурыӏон фаех. Джыдэдэм кӏэлэегъаджэм ипшъэрылъхэр нахь Къины хъугъэ, зыкӏэ зымкӏэрэ джа къызэрэпӏуагъэу технологиеу щыӏэр бэ хъугъэ, ӏэпэубытыпӏэу щыӏэр бэ хъугъэ, бгъэфедэн плъэкӏынэу материалэу щыӏэри бэ дэдэ хъугъэ. Къыхэпхытымэ, ебгъэджэтхэмэ, ӏэмэкӏэ-лъэмакӏэп джыдэдэм. Тэ тилъэхъанэ кӏо едгъэжьагъэ зэхъум дэжь ащ фэдиз бэ дэдэ щыӏагъэп. Бгъотынэу тхылъэу тхыгъэхэм джахэм уинасыпмэ уеджэгъэн фэягъ произведение произведение ебгъажьэу бгъэтӏылъыжьыгъэ къодыекӏи икъунэу щытыгъэп, зэкӏэ пшӏэнэу щытыгъ. Кӏэлэегъаджэ сыхъу сшӏоигъу зыӏорэр зэкӏэ рылэжьэн ылъэкӏыщта мы сэнэхьатым? Хьау. Хьау. Урылэжьэн плъэкӏыщтэп, сабыйхэр шӏу плъэгъун фай апэрэ. Уи узыфеджагъэр шӏу плъэгъун фай. Кӏэлэегъаджэу хъурэр из ста человек, наверное, 20%. Сабыймэ жабзэ къадэбгъотыным пае сыд фэдэ шэна пхэлъын фаер? Тынчынэу укуо хъутэп. Ар ахэхи гъэтӏылъ. Укуо къафэпӏуатэ зыщыхъурэм, то есть умакъэ лъэшэу ӏэтыгъэу уадэгущыӏэ зыщыхъурэм, узэхахырэп ыкӏи аштэрэп. Мэщбэшӏэ Аминэти кӏэлэегъэджэ пэрытхэм ясатыр хэтзэ иӏоф чанэу ыгъэцэкӏагъ. Ыкӏуачӏи иуахъти шъхьамысэу, исэнэхьат шӏулъэгъуныгъэ ин фыриӏэу, гухахъо хигъуатэзэрэ кӏэлэеджэкӏо нэбгыришъэ пчъагъэхэр еджапӏэм щыригъэджагъэх. Исэнэхьат фэшъыпкъэу зэрэлэжьагъэр, шӏэныгъэ дэгъухэр зэрэӏэкӏэлъыгъэхэр, ригъэджагъэхэм, къыготыгъэ кӏэлэегъаджэхэм щытхъу тхылъэу илъэсыбэхэм къакӏоцӏ къыфагъэшъошагъэхэм къаушыхьаты. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏутфырэ илъэсым Адыгэ Республикэм гъэсэныгъэмкӏэ изаслуженнэ ӏофышӏ, минитӏурэ хырэ илъэсым Урысые Федерацием гъэсэныгъэ зэхэтымкӏэ иӏофшӏэ гъэшӏуагъ, минитӏурэ ирэ илъэсым Урысыемкӏэ къалэу Москва ныдэлъфыбзэм фэгъэхьыгъэу кӏэлэегъаджэхэм азыфагу щызэхащэгъэ зэнэкъокъум Мэщбэшӏэ Аминэт текӏоныгъэр къыщыдихыгъ. Ащ нэмыкӏэу гъэсэныгъэм ылъэныкъокӏэ Краснодар крайми Адыгэ Республикэми щытхъуцӏэ зэфэшъхьафхэр къащилэжьыгъэх. Цӏыкӏу зыхъукӏэ хэтми икӏэлэегъаджэ шӏу нахь шӏу елъэгъу цӏыкӏу зыхъукӏэ. Афэдэу кӏэлэегъаджэхэр шӏу тлъэгъоу тиӏагъэх. Урыс кӏэлэегъаджэу Мария Ивановна тиӏэтыгъ къуаджэм. И тэ тиунэкъощ бзылъфыгъэу Гощсым, Шэуджэн Гощсым, тятэхэм яшыпхъоу яунэкъощэу тиӏэтыгъ. Итӏум фэдэ дэдэ щыӏэпэу сӏотыгъэ. Тӏанэ пшъэшъэжъыехэр тыкъызызэкӏэхъуахьым, сэщ нахьыжъ шыпхъуитӏуи ахэр кӏохи, Педучилище къэзыухыгъэм институтри къыухыжьыгъ, институтыр къыухыгъ ятӏуанэрэми, сэри институтыр къэтыухыгъ. Тятэ-тянэхэм тхьаегъэпсэу, илъэс тӏокӏым къехъу студент яӏагъ. Тырагъэджагъ, тапӏугъ, талэжьыгъ. Джары, тимахълъэхэми, сиплемянницэхэми, сиплемянницэхем а унагъохэм боу кӏэлэгъаджэх, ӏофышӏэ ӏутых, нахьыжъым иеу Мыекъуапэ физикэ-математическэ къыухыгъэу математик бэлахьэу Адыгейскэ дэс Къадэир. Ащ ипшъэшъэжъый Мамый Марет. Министерствэм щэлажьэ. Налбый, Матэ, сишъхьэгъус, сипщыкъуи кӏэлэегъадж, синысэгъу кӏэлэегъадж. Ежьыри джащ фэд. Сянэ шыпхъухэм яехэу Тӏани кӏэлэегъаджэхэр боу тиӏэх, джащ фэдэу тащтэу зытесхын закӏ, зытесхын закӏ щысэ. Сабыймэ жабзэ къадэбгъотыным пае сыд фэдэ шэнха кӏэлэегъаджэм хэлъын фаехэр? Апэ дэдэу сабыйхэр шӏу плъэгъун фай. Дальше зэгорэм узэрэсабыигъэри зыщыбгъэгъупшэ хъутэп. Сабыим ыӏорэм тӏэкӏуи уедэӏун фай. Сабыим дебгъаштэу гъэсэныгъэр зэрэкӏо ежь орэкӏу пӏои хъутэп. Требование зыфаӏорэм ну дэгъоу зэрэбгъэсэтым, зэребгъэджэтым, шӏу зэрэплъэгъурэр, джахэр зэкӏэ зэдакӏозэ зэдэбгъэсэн фай. Зэшъхьэгъусэ Мэщбашӏэхэм рагъэджагъэхэм гъэсэгъабэхэр, шӏэныгъэ куухэр зыгъотыгъабэхэр къахэкӏыгъэх. Щыӏэныгъэм щынасыпышӏохэу гъогу зафэ зэрэтыращагъэхэм, ахэм зэращымыгъупшэхэрэр лъэшэу гуапэ ащэхъу. Кандидат наукэ хъугъэхэри ахэт, нэфэшъхьафхэри къыот, профессор хъугъэхэри тиӏэх, сэ езгъэджагъэхэу Мамсырэ Нурбый джыдэдэм ар ӏоф щешӏэ Мыекъуапи, ари профессорэу, ащ нэмыкӏэу а Шумафэхэм яӏэх, бэ, бэ, джыдэд, ары, сызыщыгушӏукӏырэр действительно шӏушӏэи псым хадз зыфаӏорэр шъыпкъэ, шӏоу тшӏагъэр тӏэкӏу татеӏункӏэзэрэ едгъэджагъэхэ нахь мышӏэми, непэ уапашъхьэ ис кӏэлэцӏыкӏу лӏы зыхъоу, гъогу къызхихэу, гуфэбэныгъэ къыпфишӏэу къыбдэгущыӏэжьы зыхъум, анахь лъапӏэу сыд щыӏ. ӏоф зыкӏашӏэрэр сэ сызнэсыгъэм сынэсыгъэу мылъкум ехьылӏагъэп, ахъщэм ехьылӏагъэп, нэфэшъхьафым сыщысышъурэп. Сисышъурэп унэм сабыйхэм сазыхахьэрэм мафэ зэрэкӏорэр сымышӏэу макӏо. Коллективыр джащ фэдэ къабз сыздакӏорэр джыдэдэм урыс коллектив нахь мышӏэми уважениешхо къысфыряӏ. Сшӏэрэп, джаущтэу сэ къытшӏошӏы. Сиамалхэр, кӏуачӏэ сиӏ джыри, ӏоф тшӏэн сэлъэкӏымэ, сыда сишӏуагъэ къыкӏэсымыгъэкӏон фаер? Районри джащ фэдэ къабз, кӏо, лъытэныгъэ къытфашӏы. Тхьашъуегъэпсэу, тызэрежъугъэджар аӏоу, джы сэламхэр къагъахьыжьы зыхъукӏэ зэкӏэм анахьышӏукӏэ уащэгушӏукӏы. Бывало даже армэм къикӏыжьыгъэр садэжьы къакӏоу пэрапшӏэу. Апэрэ илъэсыр учӏахьэу окӏофэ нэсы уизачеткэ къысфэпхьызэ сэбгъэлъэгъут зысӏуагъи ахэт къысфихьыгъ илъэсым къехъурэ икъут тхьауегъэпсэу зыщысӏотым нэсыфэ. Сиӏ боу еджагъэхи тхьаегъэпсэу. Тӏанэ щыхэзгъэфыкӏы тшӏоигъу мыдэми лъытэныгъэм ӏэдэбныгъэм ехьылӏамэ. Сэ джа кӏо хъулъфыгъэ хъугъэхэба, сэ ма пенсием сыкӏуагъ, едгъэджагъэхэр уже семейнэ хъугъэх, нысэ цӏыкӏухэр зиӏэхи ахэт, нэмыкӏхэ ахэт. Гъогум тыщызэӏукӏамэ, ӏаплӏ къысамыщэкӏэу, гъогум тыщызэӏукӏамэ, аӏэхэр яджыбэ къырахэу мощтэу гу лъысэтэ, ай даже сэщ нахьыжъ лӏыхэми, мощтэу шъхьащэ къыпфашӏызэ сэлам къыуахы зыхъукӏэ. Тӏанэ ренэу гу лъысэтэ, мыдэ ме непэ Блэхъушъутба е макӏоба, машинэм зэрисэу мощтэу къэтэджыт. Сэри тхьауегъэпсэу сӏоу о цӏыфыныгъэу сэ къыпхэслъхьагъэм нахьыбэ уятэ-уянэмэ къыпхалъхьащ, тхьауегъэпсэу узыпӏугъэхэм. Ежьи мэгушӏо, сэри сэгушӏо. Мэщбэшӏэ Аминэт гъэпсэфыгъо уахътэм тӏысыжьыгъэ нахь мышӏэми, зыщылэжьэгъэ еджапӏэр, ригъэджагъэхэр, иӏофшӏэгъухэр щыгъупшэхэрэп, гурыт еджапӏэми ренэу къэкӏо зэпыт, лъытэныгъэ къыфашӏы, нахьыжъ упчӏэжьэгъоу яӏ. Тинеущрэ мафэ лъызыгъэкӏотэщт лӏэужхэм тарихъыр ащымыгъупшэнымкӏэ, бзэм, шэн-хабзэхэм якъызэтенэнкӏэ, япӏункӏэ ӏэпыӏэгъушӏу хъурэ Шъхьащэфыжь гурыт еджапӏэм щылажьэрэ музеим игъэпсынкӏэ, икъызэӏухынкӏэ Мэщбэшӏэ Аминэт иӏахьышӏу хилъхьагъ. Къэгъэлъэгъуапӏэр зылажьэрэр мыгъэ илъэс тӏокӏырэ хырэ мэхъу. Цӏыф цӏэрыӏохэу къуаджэм къыдэкӏыгъэхэм, заом хэлэжьагъэхэм яшӏэжь агъэлъапӏэу, щыӏэныгъэ гъогоу къакӏугъэр, ягъэхъагъэхэр, ясурэтхэр щызэхэугъоягъэхэу мыщ чӏэлъых. Адыгеим, Къэбэртэе-Бэлъкъарым, Къэрэщэе-Щэрджэсым янароднэ тхакӏоу, общественнэ ӏофшӏэнымкӏэ Урысыем и Лӏыхъужъэу Мэщбэшӏэ Исхьакъ осэ ин фашӏы, якъуаджэ зэрэщыщым лъэшэу рэгушхох. Хэушъхьафыкӏыгъэу иӏофшӏагъэхэм чӏыпӏэ шъхьаф музеим щаубыты. Ижъкӏэ тятэжъ-тянэжъ пӏашъэхэм агъэфедэщтыгъэ пкъыгъуабэхэу гъэлъэгъуапӏэм щызэхаугъоягъэхэм пэсэрэ щыӏакӏэр унэгу къыкӏагъэуцо. Мэщбэшӏэ Аминэт кӏэлэегъаджэ пэрытэу нахьыжъэу тиӏэхэм ащыщ. Мы чылэм къыздэхьагъэм щегъэжьагъэу ӏофшӏэпӏэ закъоу иӏэр мы еджапӏэр ары. Сабый пӏун-лэжьыным, гъэсэным, шӏэныгъэ ягъэгъотыным ӏахьышӏу хилъхьагъ. И еджакӏохэр шӏу ылъэгъу, ыгу ыгукӏэрэ афэфабэу, афэблагъэу адэлажьэтыгъэ. Ащ нэмыкӏэу ти еджэпӏэ музей зэхищагъэу ӏахьышӏу хилъхьагъэу щыт. Мары непэ тинэрылъэгъу мы музееу тызчӏэтыр, уугъоигъэ пкъыгъохэр, арышъ, мы пкъыгъохэр тыдэ къэкӏыгъэха сӏоу сыкъыкӏэупчӏэмэ, сыдэущтэу уугъоигъэха мы нэпэеплъ заулэр? Тфэлъэкӏытыр зэкӏэ мыщ къуаджэми къаӏытхыгъ, экспедицие тӏоти, ар раӏорэ тӏоти, сабыйхэр сигъусэу унагъо шъхьакӏэ икӏэу текӏомэ къэткӏуахьэмэ, а цӏыкӏу щэп къыостытэ, сыкълъыхъун тӏэкӏу. Зиӏэм къытитымэ зыгорэ, мыр хъута ӏомэ, джащтэу, ну, къубгъан дэхэкӏае джащтэу къыхэтхыгъ. Къуаджэм тыкӏозэ. Одэ поднос джэрдзы ари джащтэу къыхэтхыгъ. Ну, дэхэкӏае къыхэтхыгъ. Сабыйхэми бэ къахьыгъ. Бэ, ну, зыфасӏо, ну, сравнительно. Кӏо джай фэдэ нахь алъэгъоу сыдхэра. И основноеу сшыпхъу нахьыжъиплӏ Яплӏэрэ сэры, сянэшыпхъухэр Адыгеим щэпсэухэба, къуаджэу Пщыкъуйхьаблэ сыщыщ. Тызыкӏокӏэ мыщ зыщысплъахьым фэдэ къабзэу ащ зыщысплъахьыщтыгъ. И къыздеӏагъэх, къысатыгъэр бэ, инахьыбэр къикӏыгъэ пӏоми хъут. Мыдэ мы пӏуаблэу кӏэшъулъагъохэр зэкӏэ сянэ ышӏыгъэх. Сянэ ышӏыгъ. Мыдэ мы нэмазлыкъри сянэ ышӏыгъ. Нэнэ цӏыкӏоу тиӏагъэм, сигуащэ янэ нэнэ цӏыкӏум къыфытигъэхьыгъагъ мыдэ мыр. Музеим экспонат миниблым ехъу джырэ уахътэм чӏэлъ. Аминэт пкъыгъо пэпчъ къыздикӏыгъэри, къезытыгъэри, хъишъэу апылъри езбырэу ешӏэ. Экспонатхэм адэлажьэрэ хэшӏыкӏ ин фызиӏэ къулыкъухэми зэпхыныгъэ адыриӏэу адэлажьэ. Анахь жъы дэдэу чӏэлъ къошыныжъми, нэмыкӏхэми якъэбар игуапэу къытфиӏотагъ. Мыра зэкӏэм анахьыжъэу чӏэлъыр? Мыр ары зэкӏэми анахьыжъыр. Мыр Армавир музеим къикӏыгъэ езгъэплъыгъ, Краснодар музеим къикӏыгъэр езгъэплъыгъ. Мары курган, кувшин с кургана Размытого водохранилища, Краснодарским водохранилищем еӏо векри питхаба. Четырех метров. Ары, на глубине четырех метров. Мощтэу нэпкъым къыхихыгъ, мощтэу къыхэщызэ сиплемянник къыхихыгъ. Тӏу хъутыгъ, зыр къыхихи шӏокъутагъ, зэхэзыгъэ. Адрэр тӏанэ мыдэ мыр къызэрикъудыигъэри Мощтэу хэзчыгъми, а лӏым шъузэхипшхэжьыгъ нахь. Ары. Адрэхэр кӏо, итӏанэ мощтэу совсем къыутхъуахь, къыутхъуахьи, зэкӏэ зэрэпсаоу, ну, мы сиӏуап, сыдиӏуап, пцэжъыяшэ кӏуагъэу таким образом джащтэу зэрэпсаоу джар къыхихынэу хъугъэ. Ятӏэр агъэжъэжьытыгъэба? Ма мыщ ыпэкӏи сыдкӏи олъэгъу. Мы бгъуми, скорее всего, къопс горэ иӏагъэн фай. Зэрэшхэжьыгъ, ма мыдэ мы тӏэкӏум шхэжьыгъэ. Лӏэшӏэгъу пчъагъэмэ къапкъырыкӏыгъэ лъэпкъым ихабзэ, инамыс, ишӏэжь къагъэгъунэзэ, ныбжьыкӏэхэм бзэр аӏулъэу, пӏуныгъэ тэрэз арагъэгъотыным, щыӏэныгъэм чӏыпӏэ гъэнэфагъэхэр щаубытыным фэлажьэх непэ зигугъу къэтшӏыгъэ кӏэлэегъаджэхэу Мэщбэшӏэ Налбыйрэ Аминэтрэ. Зэгурыӏоныгъэмрэ рэхьатныгъэмрэ азыфагу илъэу унэгъо пытэ зэрэзэдагъэпсыгъэм щэч хэлъэп.